90. Seigneur, tu as été pour nous un refuge de génération en génération avant que les montagnes fissent nées. Et que tu aies créé la terre et le monde. De l'éternité en l'éternité, tu es Dieu. Tu fais rentrer les hommes dans la poussière. Et tu dis, fils de l'homme, retournez. Car mille ans sont à tes yeux comme les jours hier, quand il est plu, et comme une veille de la nuit. Tu es remporte, semblable à un songe. Oui, le matin passe comme l'herbe, et le fleurit le matin et le passe. On la coupe le soir et elle sèche. Nous sommes consumés par la colère. Et ta fureur nous épouvante, tu mets devant toi nos iniquités. Et à la lumière de ta face, nos fosses cachées. Tous nos jours disparaissent par ton coup. Nous voyons nos années s'évanouir comme un songe. Le jour de nos années s'élève à 70 ans et pour le prix obis à 80 ans. Et l'orgueil qu'il en tire n'est que peine et misère, car il passe vite et nous envolons. Oui, prends garde à la force de ta colère et à ton courroux selon la crainte qu'il t'est dure. Enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquons notre cœur à la sagesse. Reviens l'Éternel jusqu'à quand? Aie pitié de tes serviteurs. Rassasie-nous chaque matin de ta bonté, et nous serons toute notre vie dans la joie et à l'allégresse. Et réjouis-nous au temps du jour que nous a humiliés, autant l'année que nous avons vu le malheur, que ton verbe ne se manifeste à tes serviteurs, et ta gloire sur les enfants, que la grâce de l'Éternel, notre Église, soit sur nous, affermir l'ouvrage de nos mains, oui, affermir l'ouvrage de nos mains. Merci.